салом ба ҳамаи тамошобинон. имрӯз ман инҷа дӯзандагӣ кардестам. Ман нав шӯрбо андохтаму баъд гуфтам ки ман ҳамин халати ман напанаваю фақат ҳамин замокаш вайрон шудагиай. Баъд гуфтам ки ҳозир ҳамихел фикр кардам, гуфтам ки ҳамихел Нилуфарда футболкаву изорча дӯза меша барои ҳамихел рӯи хонада гаштан. Мана ино ҳастанд камтар калта шудесанд, аллакай остиношо он қадар калта шудеса. Баъд гуфтам ки хайр ҳаминам нағз кани бинам кани метавонам духта ё ки не. Мана ҳозир ин чен кардестам шо мехоҳам якта машинкаи ҳамин светӣ гирам, лекин бозор рафтам, бозор 10,000 сомон ай ҳама арзонаш буд ва ҳамихел даромада сайти азон ин видео тамошо кардам ки 3,000 4,000 5,000 да ҳамихел машинка ёфта мешавад ва ҳамин ҳозир фикр кардам ки ҳамихели гирам ё ки не. нависин тамошобинони гиромӣ, ягон кас агар ки ҳамихел машинкаҳои арзон гирифтагӣ ҳастанд ҳама ё нағз медӯзанд ё ки не, намедонам. Манам ҳамихел ҳайрон. Манам ягон бор ягонта ҳамихел светӣ надоштам. Очамшонам ҳамихел ягон бор светӣ кати чихел гӯям кор кардагӣ нестам. ҳамихел ҳайрон. Не кор кардагӣ ҳастам, он қадар бисёр не. Гӯям як бор ё ки ду бор тамом. Ана ҳамихел. хоб тамошобинони гиромӣ, як мағозаи ганҷина равем, ягон чи харем бинем кани чи маҳсулот дорад. Ман имрӯз хонаи очамшон омадам, барои ки очам дидам ки пага саҳари биё хамир мекунем, танурда нон мепазем. Лекин ман саҳари омадам ки очам накардиян хамир. Баъд вай гуфтам ки баъди обед мекунем, баъди обед нашуд. Баъд ҳамихел мондак. ҳозир бобош мачор рафтанд, гуфтанд ки Нилуфара ман айтсайдик мегирам, бо ман ҳамин хонада мондам. барои имрӯз магазини ганҷина рафтистам. бобош биён Нилуфара гирифта биёян агар баъд мегирем хона. ман инҷа мағозаи ганҷина. Манин бутылка чаошу 40 сомон. пластилин 20 сомон. ман ай магазини фикс прайс мегирифтам 77 рубл ё ки 100 рубл ҳамихел. китобчаш буда. фломастирош. краска обдар. ман ай магазини фикс прайс будан 99 рубл, инҷода 41 сомон. як помпаи ин 44 сомон. ин чанд рӯз мебурда бошад? ана михел кекс гирифтам, бисёр бамазза ҳастанд. варёнка кати ман фикр кардам ки 14 сомон, ин 14 сомон 70 дирам. ҳозир хона рафтастем акка. да аҳмадҷон мешинӣ? биё. аммо ва як курсина ту гуфти ки ҳозир намекунам. давай фуро тез. фуро. агар не нафуро. ай вай. шина вахе то охирша. муслим. Нилуфар сахқа банин
Kashi детский площадка opade. Bro muslima. Evay. Ahmad. Saqqa bona qalti. Inasha binan. Az yaki qalti ba. Sulfa hoşu. Yine binan. Şmu apasnin. Ya galti ya bor. Ahmad хуligani करती है बंजे जो kum basen bu tarna süpre kum kardiya da bence yatak kaçali ama şu ohanin osta surat giramşa Muslim sang ne yapardım? Kira neresi? Nazan Muslim. Da Ripka ne yapardıysan? Kit bir de iner. Ya. Nana. Me bineyim bana. Ne gideyim? Moşina surat gir. Koçira surat girum. Manis. Tram surat girum. Manis. Gadi Muslima? Osta sang ne yapardın Nilüfer? Gadi Muslima? Hadi. Raftim. من نیلوفر که چی نمای پیش شتومانم برامدیم خانه رفتیم магазини 101 майда чуйда дромада тубак гирифтам дета 4 сомон буда якта тубак дета гирифтам канит Нилуфар мана Нилуфар як чупа-чупс гирифт соат 11 ровно давай там Нилуфар ази бозор мерем телефон карда пирсем кани ягончи дар кор нест ай бозор بعد همه خل майда خونه میریم رفته یا بر کورسی روسیه پرسیم کنی چند سمای سهری سایتش درآمده دیدم 149.50 از کنی درآمده بانک خداش پرسم چه خلاه منجا سایدی که نیلوفر سایدی دیگه نمیخواهد آمدن سهری همین باباش آمدن سهری باباش ماشین کتی میبیارنشه همین آوردنشه گیریه و ناله نمیخوام صدیق باباش دلشو نشدک صدیق آوردن بعد آوردنش گفتستم که دیگه نبیارم نیلوفر صدیق بس همین کتی نمیدونم لیکن حالی فکر دانایستین کنی تماشا بینان گیرامی کودکای شما همه خیل یا کی نه چیکار کردین یکون مسئولیتین من چیکار کنم برامش گیریه میکند هر سحری آخی دلی آدم نمیشد بردنده برای همین نویسین کنی چیکار کنم برامش نه که من خودم نمیخوام من صدیق برامش خودم میخوام که خانواده نگاه کرده شینم نیلوفر لیکن بسیاری ها میگن که صدیق ده بسیار چیزا یاد میگیرد کودکا کتی نقض میشد برای همین فکر کردم حالی نمیخوام بازارچه پانیر درایم کنی ببینیم چه بازارچه ده کنی گل
Да. Ha, Kemal ne yapıyor? İçi.